بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، فالحمد لله الذي يسر وأعان على هذه الزيارة التي نسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلها خالصة لوجه الكريم، وأن يجعلها نافعة للزائر والمزور وللمتكلم والسامع. إخواني في الله، موضوعنا في هذا المجلس على العمل المبارك، ولا شك أن هذا اللفظ الذي هو البركة محبوب إلى النفوس، لكن البركة هي في الشيء المشروع وليست في الشيء الممنوع. فهناك من يتوسع في هذا الباب ويقع في البدع والمخالفات لأجل البركة. البركة هي فيما شرع الله سبحانه وتعالى، فهذا الشرع مبارك وهذا القرآن مبارك. والبركة عرفها العلماء بأنها ثبوت الخير الإلهي في الشيء، ثبوت الخير الإلهي في الشيء. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: والبركة من الله. وموضوعنا ليس على البركة، وإنما على العمل المبارك. هناك أعمال مباركة وهناك أعمال زائلة ومضمحلة، فموضوعنا ليس على البركة وإنما على العمل المبارك.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Para jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah. Syekh Hafizahullah Ta'ala, setelah beliau memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, maka beliau berkata, wahai para saudara-saudaraku fi sabilillah, di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tema kita dalam majelis ini adalah tentang amalan yang diberkahi. Tidak diragukan bahwa keberkahan itu sendiri sesuatu yang dicintai Allah, dicintai oleh jiwa maksud saya. Namun keberkahan itu terdapat pada perkara yang disyariatkan. Jadi hendaknya kita memahami bahwasanya yang namanya keberkahan itu adalah hal yang dia itu ada pada hal-hal yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan pada hal-hal yang dilarang. Ada sebagian orang yang dia itu melampaui batas dalam masalah ini, sehingga terjatuh pada bid'ah dan berbagai pelanggaran dengan alasan mencari berkah. Padahal keberkahan itu ada pada apa yang disyariatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena syariat itu penuh berkah, Al-Quran penuh berkah, yang mana para ulama kita memberikan definisi tentang barokah sebagai tetapnya kebaikan ilahi pada suatu perkara. Jadi kebaikan dari Allah yang menetap, yang ada di dalam satu perkara tersebut, yang mana Nabi SAW bersabda, keberkahan itu berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-barakatu minallah. Keberkahan itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun pembahasan kita sekarang ini bukan tentang barokah secara umum, melainkan tentang amal yang diberkahi. Karena ada amalan yang diberkahi dan ada pula amalan yang dia itu sia-sia, tidak ada nilainya. Maka kita fokus kepada definisi berkah. Kita fokus pada amalan yang memberi keberkahan, bukan pada definisi berkah. العمل المبارك هو الذي يخلص فيه العبد لله سبحانه وتعالى، لا يطلب بعمله سمعة ولا رياء ولا جزاء ولا شكورا، إنما يريد وجه الله سبحانه وتعالى. قال ربنا جل وعلا: كل شيء هالك إلا وجهه. على تفسير لبعض العلماء: كل الأعمال تذهب ولا ينتفع بها إلا ما أريد بها وجه الله سبحانه وتعالى. فالعمل المبارك الذي يخلص فيه العبد لله جل وعلا. ولذلك يقول عبد الله ابن المبارك رحمه الله تعالى: لا تصور يا أخي، بارك الله فيك، لا تصور. يقول عبد الله بن المبارك حفظه رحمه الله تعالى: رب عمل صغير حقير أو صغير تكبره النية، ورب عمل عظيم تحقره النية. ولا يخفاكم ذلك الحديث في تلك المرأة التي دخلت الجنة في سقيا كلب، عمل قليل لكن كانت مخلصة لله جل وعلا فشكر الله لها. وهكذا رجل دخل الجنة في أذى أزاله من طريق المسلمين، وهذا عمل قليل لكنه أخلص العمل لله سبحانه وتعالى. فالعمل المبارك ما كان فيه صلاح النية
والطوية. Kemudian beliau menjelaskan bahwasanya amalan yang diberkahi adalah amalan yang dilakukan oleh seorang hamba dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mencari pujian, tidak mencari popularitas, tidak mencari balasan manusia ataukah ketenaran, namun dia hanya menginginkan wajah Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Jalla wa ala berfirman, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Segala sesuatu akan binasa kecuali wajahnya. Sebagian ulama menafsirkan bahwa semua amalan akan hilang dan tidak memberi manfaat kecuali amalan yang dikerjakan karena mengharap wajah Allah. Maka amalan yang diberkahi adalah amalan yang dikerjakan dengan ikhlas kepada Allah Jalla wa'ala. Karena itu Abdullah bin Al-Mubarak rahimahullah berkata dengan ungkapan yang sangat agung, "Rubba amalin sagir tu'azzimuhu an-niyah wa rubba amalin kabir tuhaqqiruhu an-niyah." Betapa banyak amalan yang kecil, amalan yang remeh, namun karena niatnya benar, maka amalan yang remeh ini bisa menjadi besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula betapa banyak amalan yang sangat besar, namun karena niat yang salah itu akhirnya menjadi hina, tidak bernilai sama sekali. Dan tentunya tidak samar bagi kita tentang hadis seorang wanita yang masuk surga hanya karena memberikan minum seekor anjing. Padahal memberi minum seekor anjing ini adalah amalan yang sedikit, amalan yang remeh, sangat kecil. Tapi karena dia melakukannya dengan ikhlas, maka Allah mensyukuri amalannya tersebut dan kemudian memasukkannya ke dalam surga. Demikian pula seorang laki-laki yang masuk surga karena menyingkirkan duri atau gangguan dari jalan kaum muslimin. Kalau kita perhatikan amalannya ringan, namun karena dia melakukannya dengan tulus kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah menerima amalan laki-laki tersebut. Kesimpulannya bahwasanya amalan yang diberkahi adalah amalan yang dibangun di atas niat yang baik, ketulusan hati. Maka itu hal yang sangat penting yang kita harus pahami untuk mendapatkan amalan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, keikhlasan. Al-ikhlas yaj'alul 'amala mubarakan. ثبت في سنن ابن ماجه من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيخلص الله رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة يؤتى له ب99 سجل كل سجل مد البصر فيقال له أظلمك كتبتي فيقول لا فيقال له ألك من عذر فيقول لا فيقال له إن لك عندنا بطاقة فيقول يا رب وما تغني هذه البطاقة أمام هذه السجلات فيقال إن لك عندنا بطاقة إنه لا ظلم اليوم فيؤتى له ببطاقة فيها أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله فتوضع في كفة وتوضع تلك السجلات في الكفة الأخرى فتطيش تلك السجلات كلها ولا يثقل مع اسم الله شيء. تأمل إلى بركة هذا العمل. كثير من الناس يقول هذه الكلمة لكن هذا الرجل قالها بإخلاص لله سبحانه وتعالى ولذلك كانت سببا للخلاص. لا خلاص إلا بالإخلاص. سيخلص الله رجلا من أمتي. فيا أيها المسلم الكريم إذا أردت أن يكون عملك مباركا ولو بصدقة يسيرة أو بصيام أو بقيام
أخلص العمل لله ولك البشرى في الدنيا والأخرى. Beliau mengatakan bahwasanya amalan yang membuat seseorang memperoleh keberkahan dapat kita lihat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma. Ia berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah akan menyelamatkan seorang lelaki dari umatku pada hari kiamat di hadapan seluruh makhluk. Didatangkan untuknya 99 catatan dosa. Setiap catatan sepanjang mata memandang. Lalu dikatakan kepadanya, apakah engkau mengingkari salah satu dari catatan-catatan ini? Ia pun menjawab tidak. Dikatakan lagi kepadanya, apakah para malaikat menulis amal kemudian memberikan kezaliman kepadamu, menzalimu dengan tulisan yang tidak kamu amalkan? Maka ia pun mengatakan tidak. Kemudian dikatakan kepadanya, apakah engkau punya alasan? Ia berkata tidak. Lalu dikatakan kepadanya, sesungguhnya engkau memiliki satu kartu di sisi kami. Ia berkata, wahai Rabb, apa gunanya satu kartu ini dibandingkan dengan catatan-catatan sebesar ini? Maka dikatakan lagi kepadanya, engkau tidak akan dizalimi pada hari ini. Lalu dibawakanlah untuknya satu kartu yang tertulis di dalamnya, asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kemudian kartu itu diletakkan di satu sisi timbangan dan seluruh catatan dosa tadi diletakkan di sisi yang lainnya. Maka semua catatan itu menjadi ringan. Tidak ada satupun yang dapat menandingi nama Allah Subhanahu wa taala. Maka kita perhatikan keberkahan amalan ini. Banyak orang yang mengucapkan kalimat tersebut, itu kalimat syahadat, tetapi lelaki ini ketika dia mengucapkannya dengan penuh keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga menjadi sebab keselamatannya, maka tidak ada keselamatan kecuali dengan keikhlasan. Allah akan menyelamatkan seorang lelaki dari umatku. Kata Allah, nah, wahai seorang muslim yang mulia, apabila engkau menginginkan amalanmu menjadi amalan yang diberkahi, meskipun hanya sedekah yang sedikit, ataukah puasa atau salat malam, maka usahakanlah ikhlaskan amalan itu hanya untuk Allah, dan engkau akan mendapatkan kabar gembira di dunia dan di akhirat. بالمقابل وفي الجانب الآخر إذا دخل الشرك أو الرياء في الأعمال ذهبت البركة. وقد روى الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى أنا أغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. ربما عنده أعمال كالجبال لكن بدون إخلاص يجعلها الله هباء منثورا، تذهب البركة تماما. ولا يخفاكم حديث أول من يقضى فيهم ثلاثة: ورجل من حفظة القرآن يقول يا رب تعلمت فيك العلم وقرأت القرآن، يقال كذبت، إنما تعلمت من أجل أن يقال قارئ. ورجل مجاهد يقول جاهدت فيك، يقال له كذبت، إنما فعلت ليقال شجاع. ورجل متصدق يقول تصدقت في سبيلك، يقول له الرب كذبت، إنما فعلت ذلك لأجل أن يقال كريم. في بعض الروايات الله عز وجل يقول له كذبت. وهكذا الملائكة. فانظر إلى أعمال ربما كالجبال
قال النبي عليه الصلاة والسلام: لأعلمن رجالا من أمتي يأتون بحسنات كأمثال جبال تهام بيضا يجعلها الله هباء منثورا. فالبركة من الله سبحانه وتعالى بالإخلاص، بصدق النية، بتجريد النية، بصلاح الطوية. رب تسبيحة يضع الله فيها البركة تكون سببا للفوز بالجنة وللنجاة من النار. رب نفقة، رب خطوة إلى خير، رب سجدة لله سبحانه وتعالى، لكن بالإخلاص. فإذا أردت العمل المبارك فأول شيء في هذا الطريق هو معلم الإخلاص لله سبحانه وتعالى. إخلاص عمل مبارك، ما هناك إخلاص معناه أن العمل زائل ومضمحل. Kemudian beliau menjelaskan bahwasanya sebaliknya, pada sisi yang lain, apabila syirik atau riya itu masuk ke dalam amalan, maka bisa dipastikan keberkahan amalan itu hilang. Dalam satu hadis, Imam Muslim meriwayatkan dalam sahihnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata bahwa Rasulullah SAW menyampaikan firman Rabbnya tabaraka wa ta'ala, aku adalah zat yang paling tidak membutuhkan sekutu. Maka barang siapa melakukan suatu amalan yang ia menyekutukanku di dalamnya dengan selainku, maka aku tinggalkan dia dan kesyirikannya. Mungkin seseorang memiliki amalan sebanyak gunung, namun kalau tanpa keikhlasan, Allah akan menjadikannya sia-sia berhamburan tanpa nilai sedikit pun dan hilang seluruh keberkahannya. Dan tidak samar bagi kalian tentang hadis tentang 3 orang yang pertama kali diadili nanti di hari kiamat. Yang mana orang pertama adalah seorang ahli baca Al-Quran. Ia berkata, wahai Rabb, aku mempelajari ilmu karenamu dan membaca Al-Quran. Maka Allah berkata, engkau dusta. Engkau belajar agar dikatakan alim, dan engkau membaca Al-Quran supaya dikatakan sebagai qari, orang yang hebat. Orang yang kedua adalah seorang mujahid yang berjihad membela agama Allah Subhanahu wa taala. Ia berkata, ya Allah, wahai Rabb, aku berjihad di jalanmu. Maka Allah mengatakan, engkau dusta. Engkau berperang agar dikatakan sebagai seorang syuja', seorang yang pemberani. Maka kemudian orang yang ketiga pun didatangkan dan dia berkata, aku ini adalah orang yang bersedekah karenamu ya Allah. Namun karena Allah Subhanahu wa taala mengetahui tentang amalan hambanya, dia mengatakan, engkau dusta. Engkau bersedekah agar dikatakan sebagai orang yang jawad, orang dermawan. Dalam sebagian riwayat disebutkan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, engkau dusta. Demikian pula para malaikat mengatakan hal tersebut. Maka coba kita perhatikan, mereka memiliki amalan yang mungkin setinggi gunung, namun semuanya itu jadi batal, tidak ada apa-apanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku benar-benar mengetahui suatu kaum dari umatku yang akan datang pada hari kiamat nanti dengan kebaikan yang sebesar gunung Tihamah, yang besar lagi putih warnanya, namun Allah menjadikannya seperti debu yang berterbangan. Jadi keberkahan hanyalah dari Allah Subhanahu wa taala melalui keikhlasan, kesungguhan niat, ketulusan hati, dan benarnya maksud seseorang hamba. Betapa banyak orang yang satu tasbih saja yang Allah letakkan keberkahan di dalamnya sehingga menjadi sebab meraih surga hanya dengan satu kali tasbih, dan keselamatan, dan menjadi keselamatan dari neraka. Betapa banyak satu sedekah kecil, satu langkah menuju kebaikan, atau satu ucapan yang karena keikhlasan
menjadikan amalannya menjadi amalan yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka jika engkau menginginkan amalan yang diberkahi, maka awal jalan itu adalah keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Keikhlasanlah yang menjadikan amal itu berkah. Tanpa keikhlasan amalan hanyalah kosong, lenyap dan tidak ada nilainya. الأمر الثاني لمن أراد العمل المبارك لا بد أن يكون على سنة محمد عليه الصلاة والسلام. البدع لا تنفع، البدع لا تنفع بل تكون عليه لا له. قال النبي عليه الصلاة والسلام: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي مردود. فالبدع لا تنفع. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: الاقتصاد في السنة خير من الاجتهاد في البدعة. الاقتصاد العمل القليل لكن على سنة النبي عليه الصلاة والسلام خير من الاجتهاد في البدعة. فرب عمل يكون موافقا للسنة يحصل لك الانتفاع والارتفاع، ورب أعمال كثيرة لكن ليست على هدي النبي عليه الصلاة والسلام. قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فإذا أردت العمل المبارك هذان أمران لا بد منهما: الإخلاص والمتابعة. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فليعمل عملا صالحا لن يكون صالحا إلا بموافقة السنة، ولا يشرك بعبادة ربه أحدا لا بد من إخلاص النية لله سبحانه وتعالى. فهذان أمران لا بد منهما. قال الله عز وجل: ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أيكم أحسن عملا. قال العلماء لم يقل ليبلوكم أيكم أكثر عملا، إنما المراد الإحسان في العمل. ولذلك قال الفضيل بن عياض في تفسير هذه الآية: ليبلوكم أيكم أحسن عملا، قال: أخلصه وأصوبه. أخلصه وأصوبه. خلصه ما كان لله خالصا، وأصوبه ما كان على طريق النبي عليه الصلاة والسلام. Kemudian perkara yang kedua yang hendaknya kita pahami dengan benar, bahwasanya haruslah suatu amalan itu kalau betul-betul ingin mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang berada di atas sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah tidak akan bermanfaat. Bid'ah tidak membawa manfaat, bahkan akan menjadi beban bagi pelakunya, bukan menjadi kebaikan baginya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa min fa huwa radd." Siapa yang mengada-ngadakan dalam urusan kami ini, itu urusan agama, sesuatu yang bukan bagian darinya, maka amalan itu tertolak. Dalam riwayat yang lain dikatakan, barang siapa yang melakukan suatu amalan yang tidak ada perintahnya dari kami, maka amalan itu tertolak. Maka bid'ah tidak membawa manfaat. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan, berpegang teguh dengan sunnah dalam kadar yang sedikit itu lebih baik daripada bersungguh-sungguh dalam bid'ah. Artinya
amalan yang nampak kecil tetapi sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lebih baik dan lebih diberkahi daripada semangat besar dalam amalan bid'ah. Karena itu bisa jadi suatu amalan yang sederhana namun sesuai sunnah akan memberikan manfaat dan mengangkat derajat seseorang. Sebaliknya bisa jadi seseorang yang memiliki banyak amalan namun karena tidak dibangun di atas petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam maka amalan itu justru tidak diterima. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sungguh pada diri Rasulullah terdapat teladan yang baik bagi siapa yang mengharap Allah dan hari akhir serta banyak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka jika engkau menginginkan amalan yang diberkahi, ada dua syarat utama yang harus dipenuhi. Yang pertama adalah ikhlas, kemudian yang kedua adalah ittiba'us sunnah, mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala berfirman, "Faman kana yarju liqa'a rabbih وَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا." Siapa yang mengharap perjumpaan dengan Tuhannya hendaknya ia melakukan amalan saleh, yakni amalan yang sesuai dengan sunnah, dan janganlah ia mempersekutukan seorang pun dalam ibadahnya kepada Rabbnya, yaitu ikhlas hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka perkara ini tidak boleh ditinggalkan, yaitu ikhlas dan mengikuti sunnah. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," agar Allah menguji kalian siapa yang paling baik amalannya. Maka para ulama menjelaskan tentang makna ayat ini, bahwasanya Allah tidaklah berfirman dalam ayat ini ayyukum aktsaru amala, siapa yang di antara kalian yang banyak amalannya, tetapi dikatakan dalam ayat ini ayyukum ahsanu amala, siapa yang lebih baik amalannya. Dan yang dimaksud dengan lebih baik adalah kualitasnya, kualitas amalan tersebut, bukan kuantitasnya. Maka Al-Fudail bin Iyad rahimahullah ta'ala menafsirkan ayat ini dengan berkata, yang paling baik amalannya adalah yang paling ikhlas dan yang paling benar. Paling ikhlas yaitu dilakukan hanya karena Allah. Paling benar yaitu sesuai dengan petunjuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. من بركة العمل الصالح المداومة عليه ولو كان قليلا، المداومة والمواصلة والاستمرار. وكان أحب العمل إلى النبي عليه الصلاة والسلام الدائم وإن قل، فآفة الأعمال الانقطاع. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام في دعاء السفر كما في صحيح الإمام مسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من الحور بعد الكور. اللهم إني أعوذ بك من الحور بعد الكور، أي من الرجوع إلى الخلف بعد التقدم إلى الأمام. فحافظ على الأعمال التي أنت فيها. إياك أن ترجع القهقرة، إياك أن ترجع إلى الخلف. أنت تحافظ على صلاة الوتر، حافظ ولو بركعات يسيرة. أنت من المحافظين على صلاة الضحى، كن مستمرا على هذا الخير. أنت ممن يصوم الاثنين والخميس أو ممن يصوم 3 أيام في كل شهر. المداومة على الأعمال من بركة الأعمال. أما أن يعمل الإنسان يوما أو يومين ثم ينقطع فليس هذا من بركة الأعمال وليس من الأعمال المباركة. لكن في كل يوم يحافظ على ورد في الأذكار، ويحافظ على ورد في القرآن، ويحافظ على بعض العبادات، فهذا من الأعمال المباركة، العمل الدائم وإن كان يسيرا.
Dan juga beliau mengatakan bahwasanya dengan mudawamah, dengan terus-menerus dalam mengamalkan suatu amalan, walaupun amalan itu sedikit, namun kalau ketika dikerjakan terus-menerus, berkesinambungan, berkelanjutan, maka itu akan menjadi sebab diberkahinya suatu amalan. Sebab amalan yang paling dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah amalan yang paling kontinu, meskipun sedikit. Itulah hakikat amalan yang diberkahi. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa safar sebagaimana terdapat dalam Sahih Muslim, beliau bersabda, "Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari keterpurukan setelah kemajuan. Allahumma inni a'udzubika minal khawar ba'dal khawar." Yakni dari kembali mundur setelah sebelumnya maju dalam ketaatan. Maka jagalah amalan-amalan yang telah engkau mulai. Jangan sampai engkau mundur ke belakang. Jangan kembali meninggalkan kebaikan yang sudah engkau pegang. Jika engkau menjaga salat witir, maka pertahankan meskipun hanya beberapa rakaat. Jika engkau menjaga salat duha, maka teruskan. Jika engkau termasuk yang berpuasa Senin dan Kamis atau puasa 3 hari setiap bulan, maka teruskanlah. Kontinuitas dalam amalan adalah bagian dari berkah amalan itu. Adapun seseorang yang beramal 1 atau 2 hari kemudian berhenti, maka itu bukan termasuk amalan yang diberkahi. Namun jika seseorang setiap hari menjaga wirid zikirnya, menjaga bacaan Al-Quran, menjaga beberapa ibadah secara rutin, maka itulah amalan yang diberkahi, amalan yang terus-menerus meskipun sedikit. أقول بارك الله فيكم. الأعمال المشروعة مع الإخلاص والمتابعة كلها من الأعمال المباركة، لكن هناك أعمال جاء التخصيص في الأدلة على عظم المثوبة، وذلك لشرفها أو لشرف الزمان أو لشرف المكان. فالأعمال كلها المشروعة مباركة، لكن هذه الأعمال على الخصوص فيها بركة عظمى. فمثلا القرآن كتاب مبارك. سورة البقرة قال النبي عليه الصلاة والسلام: فإن أخذها بركة. فهناك أعمال فيها بركة عظيمة، لا سيما القرآن الذي هو كلام الله سبحانه وتعالى. وهكذا ما ذكر في هذه السورة وفي السور الأخرى ما فيها من الفضائل بركة في العمل، وبركة في بدن الإنسان وفي حياته. تأمل في حافظ القرآن وانظر إلى آثار البركة التي تحصل له في حياته، لأنه أخذ بالقرآن، والقرآن كتاب مبارك. Kemudian beliau berkata, barakallahu fikum, bahwa seluruh amalan yang disyariatkan apabila dilakukan dengan ikhlas, mengikuti sunnah, maka semuanya termasuk amalan yang diberkahi. Namun terdapat beberapa amalan yang disebutkan secara khusus dalam dalil-dalil tentang besarnya keutamaan dan bertambahnya pahala. Karena kemuliaan amalan itu sendiri atau karena amalan itu sendiri adalah suatu hal yang memang utama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ataukah amalan itu karena kemuliaan waktunya, ataukah kemuliaan tempatnya. Jadi seluruh amalan yang disyariatkan adalah pada asalnya semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun amalan-amalan tertentu itu memiliki keberkahan yang lebih besar
karena keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Contohnya dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an ini adalah kitab yang penuh berkah. Kitab yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana halnya tentang surah Al-Baqarah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, membacanya adalah keberkahan dan meninggalkannya adalah penyesalan. Maka ada amalan-amalan khusus yang memiliki keberkahan yang besar. Terlebih lagi Al-Quran yang merupakan kalam Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula apa yang disebutkan dalam surah ini, yaitu surah Al-Baqarah dan juga surah-surah yang lainnya mengenai keutamaan berbagai amalan. Semuanya itu mengandung keberkahan dalam amal, keberkahan dalam waktu yang dikeluarkan seorang hamba, dan keberkahan dalam kehidupannya. Perhatikan keadaan ahlul Quran, itu orang-orang yang menjaga Al-Quran, dan lihatlah pengaruh keberkahan yang tampak dalam kehidupannya karena ia berpegang teguh kepada Al-Quran, dan Al-Quran adalah kitab yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin azan dulu, baru setelah itu kita lanjut. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La
وهكذا بارك الله فيكم قد يكون العمل مباركا لشرف الزمان. على سبيل المثال ليلة القدر خير من 1000 شهر، ليلة واحدة، ولذلك من السنة التحري لهذه الليلة ولهذا العمل المبارك. بل قال النبي عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وهكذا صيام عرفة وصيام عاشوراء، وهكذا 10 من ذي الحجة، ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه 10. هذه أعمال مباركة فيها زيادة في البركة والمثوبة من الله الكريم الشكور. والله سبحانه وتعالى من أسمائه الشكور، يجازي على العمل القليل بالأجر الوفير. Beliau mengatakan bahwasanya demikian pula barakallahu fikum, suatu amalan bisa menjadi lebih diberkahi karena kemuliaan waktunya. Sebagai contoh, malam Lailatul Qadar, yang mana malam Lailatul Qadar ini adalah malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Kita perhatikan, malamnya hanya 1 malam, namun penuh keberkahan. Karena termasuk sunnah untuk mencari amalan tersebut atau mencari keutamaan pada malam Lailatul Qadar dengan bagaimana kita bersungguh-sungguh dalam beramal pada malam yang agung ini. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar karena iman dan mengharap pahala, maka dia diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Begitu pula puasa Arafah, puasa Asyura, 10 hari pertama bulan Zulhijjah, yang mana Nabi SAW mengatakan tidak ada hari-hari di mana amalan soleh itu lebih dicintai oleh Allah daripada hari-hari ini, yaitu 10 hari pada awal bulan Zulhijjah. Ini semua adalah amalan-amalan yang diberkahi, yang Allah jadikan memiliki ketambahan keberkahan dan adanya pahala yang besar. Allah Subhanahu wa taala, Dia termasuk dalam nama-namanya Asy-Syakur, yaitu yang Maha mensyukuri. Artinya membalas amalan yang sedikit dengan pahala yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. وهكذا حفظكم الله البركة في بعض الأعمال لشرف المكان، ولذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد، مسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. وهكذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا اعتكاف إلا في المساجد 3 التي هي المسجد الحرام، مسجد النبوي، والمسجد الأقصى. قد رجح جمع من المحققين أن المراد لا اعتكاف إلا في المساجد 3 أنه لا اعتكاف كامل، هذا فيه أجر عظيم، وإلا فيصح في كل المساجد كما قال ربنا جل وعلا: وأنتم عاكفون في المساجد. وهكذا في الصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة واحدة. على الصحيح من أقوال العلماء أن هذا عام، سواء كان في الفريضة أو في النافلة أو في صلاة الجنازة، ولم يقل تعدل 100,000 صلاة، بل قال أفضل من 100,000 صلاة. الله أعلم كم المقدار
وهكذا في المسجد النبوي أفضل من 1000 صلاة، وهكذا في المسجد الأقصى. فهذه أعمال مخصوصة حصل فيها مثوبة عظمى. وإلا كما تقدم أن الأعمال الصالحة مع الإخلاص والمتابعة كلها أعمال مباركة. Demikian pula beliau mengatakan, hafizakumullah, keberkahan terdapat pada sebagian amalan karena kemuliaan tempatnya. Nabi SAW bersabda, la tasyuddu rihal, tidak boleh melakukan perjalanan dengan tujuan ibadah khusus illa salasati masajid, kecuali menuju 3 tempat atau 3 masjid, yaitu Masjidil Haram, Masjid Al-Aqsa, dan masjidku ini yaitu Masjid Nabawi. Begitu pula beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa i'tikaf yang sempurna adalah di 3 masjid tersebut, itu Masjid Haram, Masjid Nabawi, dan Masjid Al-Aqsa. Sebagian ulama itu merajihkan bahwa keutamaan i'tikaf yang paling besar hanya terdapat di 3 masjid tersebut. Sedangkan hukumnya sah i'tikaf tetap berlaku di seluruh masjid yang ada. Jadi hukumnya sah i'tikaf itu tetap berlaku di seluruh masjid yang ada, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa antum aakifuna fil masajid, sedangkan kalian beriktikaf di masjid-masjid. Demikian pula dalam masalah salat. Salat di Masjidil Haram itu lebih utama daripada 100.000 salat di tempat yang lain. Menurut pendapat yang paling kuat dari para ulama, hal ini berlaku untuk salat fardu. Hal ini tidak hanya berlaku pada salat fardu, namun juga berlaku pada salat sunnah yang lainnya, bahkan termasuk salat jenazah. Dan Nabi SAW tidak mengatakan setara dengan 100.000 salat. Tapi kita perhatikan lafaz yang disampaikan oleh Nabi, beliau mengatakan lebih utama daripada 100.000 salat. Artinya lebih banyak lagi, bisa jadi lebih banyak daripada 100.000 salat, bukan hanya 100.000 salat pas begitu ya, tapi lebih daripada itu. Maka tentunya Allah lah yang lebih mengetahui tentang seberapa besarnya nilainya. Demikian pula halnya salat di Masjid Nabawi, lebih utama daripada 1.000 salat di tempat selain Masjid Nabawi. Demikian pula salat di Masjid Al-Aqsa juga memiliki keutamaan khusus sebagaimana disebutkan dalam hadis-hadis yang lainnya. Dan ini semuanya adalah amalan-amalan khusus yang Allah jadikan memiliki pahala dan keberkahan yang sangat besar. Namun sebagian telah disebutkan sebelumnya bahwasanya seluruh amalan saleh yang disertai dengan ikhlas mengikuti sunnah adalah amalan-amalan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. الخلاصة حفظكم الله أن العمل المبارك هو في العبادات المشروعة لا الممنوعة، مع الإخلاص والمتابعة والمداومة. وثم أعمال مخصوصة فيها بركة ومثوبة عظمى، لكن الشيطان تلاعب بالناس فدخلوا في الأشياء الممنوعة ويزعمون أنها أعمال مباركة وأنهم يريدون البركة، فربما يتمسحون بالذوات، بالآثار، بالأشجار، بالأحجار. هذا كله من تلاعب الشيطان. البركة في المشروع مع النية والإخلاص والمتابعة والمداومة، وما جاء به التخصيص فلا بأس. لا تشد الرحال لأجل العبادة إلا إلى 3 مساجد، لا بأس من شد الرحال. أما أن تذهب إلى قبر من القبور أو إلى مشهد من المشاهد هذا من تلاعب الشيطان. فعندك شيء مشروع وآخر ممنوع، فعليك بالمشروع
وأما الممنوع فهو عليك لا لك. فهذه خلاصة العمل المبارك. أسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم للأعمال المباركة، وأن يبارك لنا في أعمالنا وفي أوقاتنا وفي حياتنا وفي سائر أعمالنا، ونسأله الهدى والتقى والعفاف والغنى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beliau mengatakan, ikhwas sekalian hafizakumullah, kesimpulannya bahwa amalan yang diberkahi adalah amalan ibadah yang disyariatkan. Itu satu kaidah yang penting yang kita garis atasi atau garis bawahi. Bahwasanya amalan yang disyariatkan itu pasti diberkahi, bukan malah amalan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala tidak akan bisa membawa keberkahan. Dan amalan yang diberkahi itu adalah amalan yang dilakukan dengan ikhlas, mengikuti sunnah, serta kontinu terus menerus. Ada pula amalan-amalan tertentu yang dalilnya menunjukkan keberkahan dan pahala yang besar karena keutamaan amalan itu, ataukah keutamaan waktu, ataukah keutamaan tempatnya. Namun setan menipu sebagian manusia sehingga mereka masuk ke perkara-perkara yang dilarang. Lalu mereka mengira itu adalah amalan yang diberkahi dan mereka menginginkan pahala darinya. Maka sebagian mereka menganggap mengusap-usap makhluk tertentu, peninggalan tertentu, pohon-pohon atau batu-batu itu dianggap bisa membawa keberkahan. Padahal ini semua adalah tipu daya setan. Keberkahan itu ada pada amalan yang disyariatkan, disertai niat yang benar, keikhlasan, mengikuti sunnah, menjaga kontinuitas. Adapun apa yang telah datang dalil khusus tentangnya, maka tidak mengapa kita melaksanakannya. Maka kita tidak boleh bersafar untuk tujuan ibadah tertentu kecuali ketika masjid yang telah disebutkan tadi. Tidak mengapa kita bersafar ke sana. Adapun pergi ke kuburan tertentu atau tempat-tempat khusus untuk mencari keberkahan, maka inilah dia termasuk tipuan syaitan. Maka engkau memiliki dua hal, yaitu yang disyariatkan dan yang dilarang. Peganglah yang disyariatkan, karena itulah untukmu. Adapun yang dilarang, maka itu akan menjadi kerugian bagimu, bukan menjadi kebaikan bagimu. Maka inilah ringkasan tentang amalan yang diberkahi. Kemudian beliau mengatakan, saya memohon kepada Allah Azza wa Jalla agar memberikan taufik kepada diriku dan kepada antum-antum semua untuk mengerjakan amalan-amalan yang diberkahi, dan agar dia Allah Subhanahu wa taala memberkahi amalan kita semuanya, memberkahi waktu kita, memberkahi hidup kita dan seluruh aktivitas kita. Dan juga kami memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberi petunjuk, ketakwaan, kehormatan diri dan kecukupan. Dan akhir doa kami adalah bahwasanya segala pujian hanya Allah, Rabb semesta alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ada yang ingin bertanya kepada beliau, maka kami persilakan kepada jamaah sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsanallahu ilaikum wa rafa'a qadrakum ya syekhana. Indi soal, yakni idza kana al-alim wa huwa ya'rifu qadrahu fil ilmihi walakinnahu la yuridu ayyad'u ila nas ila al-khairi wa ila
daf'i bid'ah li'annahu yakhafu an yasquta bi riya wa hal yajuzu ay ya'malu al-alim hadha yatruka ad-da'wah bisababi khifah min ar-riya. أحسنت بارك الله فيك. يعني يقول في السؤال هناك من عنده علم ويترك الدعوة خوفا من الرياء، والجواب على هذا أن الدعوة إلى الله عز وجل هي أعلى وظيفة في هذه الحياة، كما قال الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولذلك يقول ابن المبارك رحمه الله: لا أعلم درجة بعد النبوة أفضل من بث العلم، أي من الدعوة والتعليم. فهذا الذي عنده علم لا بد أن يقوم بالدعوة إلى الله سبحانه وتعالى ويجاهد نفسه على الإخلاص. أما أن يترك الدعوة خوفا من الرياء فهذا من تلاعب الشيطان. معنى ذلك أن الخطيب سيترك الخطبة خوفا من الرياء، والإمام يترك الإمامة، والمدرس يترك التدريس. هل الله عز وجل أمرنا بهذا؟ لا، أمرك بالعمل مع المجاهدة، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فهذا الذي عنده علم يقوم بالدعوة إلى الله عز وجل ويجاهد نفسه أن يكون عمله لله سبحانه وتعالى. وأما أن يترك الدعوة إلى الله عز وجل هذا من تلاعب الشيطان. قد يترك شيئا من الدعوة في مكان لأن قوة الوارد عليه ويخاف على نفسه من الرياء، قد في قلة وندرة، في قلة وندرة، لكن الأصل أن يقوم. هذا مقام الأنبياء، العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء جمعوا بين العلم والدعوة، فهذا من تلبيس إبليس. يأتي لك أنت لست على رياء، إذا لا اترك الدعوة إلى الله عز وجل، اترك التدريس، اترك من يقوم بها. إذا تركت التدريس أو تركت الدعوة إلى الله عز وجل معناه أن الشيطان وصل إلى مراده، هو يريد منك أن تترك الدعوة وأن تترك التدريس وأن تترك الإمامة، هو يريد هذا. فلا، الفقه في هذا أن الإنسان يعمل ويجاهد نفسه على الإخلاص، يعمل ويجاهد نفسه على تجريد النية لله سبحانه وتعالى. نعم. Jadi sebelum kita bacakan jawaban dari Syekh, tadi pertanyaannya, bagaimana dengan seseorang yang dia sebenarnya memiliki ilmu, namun karena takut riya, maka dia tinggalkan dakwah dan juga hal-hal yang seharusnya dia lakukan dengan ilmu yang ada pada dirinya. Maka jawabannya bahwasanya dakwah itu adalah suatu wazifah, suatu tugas, suatu amalan yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, bahkan dalam kehidupan kita. Sebab dalam Al-Qur'an disebutkan, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Siapakah yang paling bagus ucapannya daripada orang yang dia ini da'a, memanggil orang lain, mengajak orang lain ila Allah, untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia beramal saleh, dan kemudian dia mengatakan innani minal muslimin, sungguh sayalah orang yang termasuk di antara orang-orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu Al-Imam Ibnu Mubarak rahimahullah mengatakan, la a'lamu darajatan ba'da nubuwah afdalu min bathil ilm. Saya tidak tahu satu tingkatan setelah kenabian yang lebih utama daripada menyebarkan ilmu, dengan cara berdakwah, dengan cara mengajarkan ilmu. Maka orang yang memiliki ilmu ini
dia harus untuk melakukan kewajibannya, yaitu mendakwahkan orang lain. Yang mana dakwah adalah mengajak, memanggil untuk bagaimana orang lain yang lalai selama ini itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hendaknya dia berusaha untuk hal tersebut. Dia melawan hawa nafsunya, bagaimana dia berusaha untuk ikhlas dalam hal tersebut. Itu kewajibannya. Seseorang itu wajib ikhlas. Jangan dia tidak mau ikhlas, dia takut riya tapi dia tidak mau berusaha untuk ikhlas. Ya. Jadi seperti itu. Adapun ketika dia meninggalkan dakwah hanya karena takut riya, malah justru ini merupakan tala'ub, merupakan permainan syaitan. Artinya, ya, kalau seseorang itu, ya, dia sebagai khatib, hanya kemudian dia karena takut riya dia meninggalkan khutbahnya, ya, atau dia seorang imam, kemudian dia tinggalkan imamahnya, meninggalkan tugasnya sebagai imam karena takut riya, seorang guru dia tinggalkan pengajarannya, maka apakah Allah memerintahkan untuk seperti ini? Tidak. Tapi Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk beramal sekaligus juga dengan adanya mujahadah, berusaha untuk beramal, berusaha untuk ikhlas. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang yang bersungguh-sungguh di jalan kami, maka kami akan mudahkan jalannya. Kami akan memberikan hidayah tambahan kepadanya, kepada jalan-jalan yang bisa menyampaikannya kepada jalan kami. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala itu bersama orang-orang yang berbuat kebaikan. Maka orang yang memiliki ilmu, maka hendaknya dia melaksanakan tugasnya, yaitu berdakwah, mengajak manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia harus bersungguh-sungguh untuk hal tersebut, dan hendaknya dia jadikan amalannya ini betul-betul karena Allah satu-satunya. Adapun dia kemudian meninggalkan dakwah secara keseluruhan hanya karena takut riya, justru ini merupakan tala'u syaitan, permainan syaitan. Ya, mungkin ada sebagian orang itu meninggalkan ya sebagian kecil dari amalan dakwah, ya, pada keadaan-keadaan tertentu, ya, ya mungkin karena keadaannya, kondisinya yang mengkhawatirkan bagi dirinya. Maka ini adalah keadaan yang sangat jarang terjadi, sangat sedikit. Tetapi asalnya seseorang itu hendaknya dia harus bersungguh-sungguh untuk melaksanakan tugas yang sangat besar. Itu tugasnya para nabi, kedudukannya para nabi. Kita ketika berdakwah itu kita adalah orang yang memposisikan diri kita di kedudukannya nabi dan para ulama. Karena para nabi itu adalah makhluk yang mengumpulkan dua perkara, yaitu mengumpulkan ilmu dan dakwah. Maka tentunya bagian daripada talbis iblis, permainan iblis, ketika seseorang itu mengatakan, ya, kamu bukan orang ikhlas, tinggalkan dakwah. Justru inilah yang diinginkan oleh syaitan. Bahwasanya syaitan itu ingin kita tidak mengajar orang kebaikan. Syaitan itu ingin kita tidak mengamalkan kebaikan sama sekali. Itulah tujuannya syaitan. Sengaja kita dibisikkan riya supaya kita meninggalkan amalan, dan itulah memang yang diinginkan oleh syaitan. Maka pemahaman yang benar adalah seseorang itu harus beramal, harus bersungguh-sungguh untuk ikhlas. Dia upayakan hal tersebut, dan untuk bagaimana nantiasa dia hilangkan semua pengaruh-pengaruh yang membuatnya tidak ikhlas, betul-betul mengikhlaskan atau memurnikan niatnya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ada yang ingin bertanya lagi? Ya, fadhal. Assalamualaikum ya Syekh. Ba'du asyhur al-muqbilah nahnu sanadkhul syahr Ramadan wa kaifa nahnu an naltamisa aw an nahsula 'ala al-barakah min al-Qur'an
ومن بعد الناس في في بداية رمضان يكونون متحمسين لقراءة القرآن. والسؤال نكرر، وكيف نحن نلتمس أو نحصل على البركة من القرآن كذا. بارك الله فيك. أحسنت، بارك الله فيك. تقدم في الكلمة أن بعض الأعمال لها بركة للزمان، ومن ذلك شهر رمضان، ومن ذلك قراءة القرآن في شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يدارسه جبريل عليه السلام القرآن في رمضان. فرمضان موسم البركات بالصيام والقيام والاعتكاف، قراءة القرآن، الصدقة والنفقة، موسم للبركات، وهو شهر في السنة. والحياة فرص، واحرص على ما ينفعك. كما قال في السؤال حفظه الله، كثير من الناس عندهم تحمس في أول رمضان، ربما يقرأ أجزاء كثيرة ثم يبدأ بالكسل والخمول في وسط رمضان، وثم يحصل له ما يحصل في آخر رمضان. إذن بارك الله فيك، لا بد أن تكون على برنامج في هذا الشهر العظيم، لا بد أن يكون لك برنامج في هذا الموسم، موسم الخيرات والبركات. لا بد أن يكون عندك ورد من القرآن، لا بد أن تأتي به، سواء كان في أول الشهر أو في وسط الشهر أو في آخر الشهر، بل أنت مطالب في آخر الشهر بكثرة الاجتهاد، لا بالكسل والخمول. بآخر الشهر كان إذا دخلت العشر أحيا ليلة وأيقظ أهله وشد مئزره عليه الصلاة والسلام. فأفضل طريقة أن يكون لك برنامج حتى تمشي على قراءة القرآن ولا يحصل عندك انقطاع، يحصل دوام. هو شهر واحد، هو شهر واحد، لكن كما ذكر في السؤال، نعم، كثير من الناس يتحمس في أول الشهر، ربما يقرأ أجزاء كثيرة، ثم بعد ذلك يتوقف، ينقطع. قد تقدم معنا في الحديث كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من الحور بعد الكور. وهذا كان يقوله في السفر، في السفر هو يمشي سفر حسي، وذكر السفر المعنوي إلى الله سبحانه وتعالى، فكان يدعو في دعاء السفر: اللهم إني أعوذ بك من الحور بعد الكور، أي من الرجوع إلى الخلف بعد التقدم. فحرص على العمل في سائر السنة، لكن في مواسم الخيرات حرص أعظم، في رمضان، في العاشر الأواخر من رمضان، في عشر الحجة. نعم، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Jadi pertanyaannya tadi, bagaimana kita mencari keberkahan pada bulan Ramadan, bagaimana kita mencari keberkahan atau mendapatkan keberkahan dengan bacaan Al-Quran ketika bulan Ramadan, karena sebagian manusia itu di awalnya semangat, tapi ketika di pertengahan sampai kemudian di akhir justru adanya kemunduran, bahkan melakukan hal-hal yang haram. Bagaimana yang disebutkan tadi, sebutkan ya, minum khamar ataukah hal-hal yang lain yang haram. Maka Syekh memberikan jawaban di sini bahwasanya ya, tentunya sebagian amalan
itu sebagaimana disebutkan sebelumnya, dia ada padanya keberkahan disebabkan adanya atau disebabkan karena kemuliaan waktu. Maka di antaranya adalah bulan Ramadan, dan juga sebagaimana telah disampaikan dengan membaca Al-Quran pada bulan Ramadan, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an." Bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan padanya Al-Quran. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu ya mempelajari atau membaca Al-Quran, murajaahnya bersama Jibril alaihissalam pada bulan Ramadan. Itu yudarisu Al-Quran, itu tadarus Al-Quran bersama Jibril. Maka Ramadan itu hakikatnya merupakan musim keberkahan. Musim keberkahan dengan berpuasa, musim keberkahan dengan melakukan salat malam, dengan itikaf, membaca Al-Quran, mendapatkan keberkahan dengan sedekah, berinfak. Maka hakikat daripada Ramadan, bulan Ramadan adalah musim agung dari musim-musim kebaikan. Dan dia hanya satu tahun saja, satu bulan saja pada satu tahun. Akan tetapi kita harus fahami bahwasanya yang namanya kehidupan itu adalah fursah, kesempatan untuk kita memperbanyak amalan. Maka sebagaimana dikatakan, ihris ala ma yanfa'uk, hendaknya kita semangat, hendaknya kita semangat di atas apa yang memberikan kemanfaatan untuk kita. Maka sebagaimana yang ditanyakan tadi, hafizahullah, kebanyakan dari manusia ketika di awal Ramadan indahu hamas, punya semangat, ya. Nah, bahkan di awal-awal bulan itu dia membaca Al-Quran dengan sangat semangat, sampai ya membaca beberapa juz yang sangat banyak di awal-awal ketika bulan Ramadan. Namun kemudian ya sedikit demi sedikit dia malas, kemudian dia meninggalkan itu semuanya di pertengahan bulannya, ya, melemah semangatnya, kemudian sampai pada akhirnya. Maka barakallahu fikum, maka hendaknya seseorang itu memiliki barnamij, memiliki program yang hendaknya dia betul-betul perhatikan program tersebut pada bulan yang mulia ini, ya. Jadi kita buat program. Nah, karena kita harus pahami ini bukan bulan biasa, ini adalah musim kebaikan, musim keberkahan. Maka hendaknya ada wirid yang kita baca dari Al-Quran, ya, sama saja apakah itu pada awal bulan ataukah pada pertengahannya ataukah pada akhirnya. Maka kita harus istiqomah untuk mempertahankan program yang sudah kita buat, ya, karena kamu dituntut ketika itu agar mempertahankan amalan tersebut sampai akhir bulan Ramadan, ya, dengan adanya tambahan semangat, bukan justru dengan adanya kemalasan. Karena Nabi SAW ketika masuk pada 10 akhir Ramadan, beliau tambah bersemangat ketika itu. Beliau sampai menghidupkan malamnya, membangunkan keluarganya, sampai kemudian mengikat kencang sarungnya, yaitu meninggalkan berhubungan badan dengan keluarganya. Maka jalan yang terbaik adalah kamu menjadikan bagi dirimu adanya program yang sangat jelas dalam hal ini, ya. Dan program ini itu terus, ya, sampai akhir Ramadan. Apakah dengan mudarasah atau tadarus Al-Quran, ya. Dan jangan sampai ada terputus di tengah jalan. Karena bulan Ramadan ini adalah syahrun wahid, hanya satu bulan saja. Ya, karena sebagian manusia mungkin dia sudah banyak bacaan Al-Qur'annya berjuz-juz, namun sayangnya dia berhenti, terputus apa yang telah dia amalkan. Maka kita ingatkan sebagaimana yang disebutkan pada muhadarah tadi, bagaimana doa Nabi yang beliau berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal haur ba'dal qaur. Ya Allah, saya berlindung kepadamu dari kemunduran sebelumnya. Dari sebelumnya itu ada kemajuan, tapi justru mundur, ya. Nah, dan beliau ucapkan ini ketika beliau safar, ya. Safar yang hissi, safar yang beliau rasakan betapa beratnya. Maka
adanya munasabah keadaan beliau ketika mengucapkan doa ini, ya, agar ketika di perjalanan ini jangan sampai mundur. Sudah jauh perjalanan, ya, sudah di pertengahan menuju tempat tujuan, tiba-tiba mau mundur ke belakang. Beliau berdoa ini ketika safar. Maka demikian pula lah ketika seseorang itu sudah dalam perjalanan dengan amalan-amalan kebaikan di bulan Ramadan, tiba-tiba kemudian mundur ke belakang meninggalkan amalannya, ya. Maka itulah gambaran doa yang diucapkan Nabi kita Muhammad SAW. Maka tentunya kita harus bersungguh-sungguh. Sekali lagi diingatkan apa yang beliau sering ulangi, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jaz. Kita harus punya semangat untuk melakukan apa yang memberikan manfaat untuk kita, dan setelah itu kita meminta pertolongan Allah Subhanahu wa taala agar kita dibantu untuk bisa semangat terus dalam hal-hal yang bermanfaat, dan wala ta'jaz, jangan sampai ada kelemahan dalam dirimu. Hilangkan semua kelemahan, hilangkan semua kemalasan. Kita harus punya optimisme, punya semangat yang kuat untuk bisa selesai melaksanakan amalan-amalan yang hendaknya kita jaga di bulan Ramadan. Allah Ta'ala a'lam. Ya, mungkin itu sudah cukup ya.